duduk basuh dek rupo adianan mandayo baangan tarayah di tangan jika dapat pinta co pintu duduk basan diam duo ba itu kan di dalam hatiku sabimbing itu kapal minang asinan badan tamanun pangan aku ka adia juo kok dapat pinta co pintu duduk basan diam duo ba itu kan di dalam